Assalamualaikum and hello everyone. Okay, so for this lesson, kita akan tengok simultaneous equations involving one linear equation and one non-linear equation. Kalau sebelum ni kita dah tengok macam mana nak solve linear equations in three variables. Okay, where kita ada 3 equation dan kita akan cari 3 variables. Okay, so kali ni kita nak buat simultaneous equation juga. Okay, involving one linear equation and one non-linear equation. Okay, so dekat sini kita ada example, okay, untuk one linear equation and one non-linear equation. Okay, sebelum tu jom kita identify yang mana satu linear dan mana satu non-linear. Seperti mana yang kita tahu, linear ni dia adalah okay, equation, okay, yang mana highest power of variable dia adalah kuasa 1. So kalau tengok dekat equation yang pertama ni, X ini highest power dia adalah 1, Y ini pun highest power dia adalah 1. Maka ini adalah ini adalah linear. Okay, ini adalah linear equation. While untuk yang kedua ni of course lah non-linear, sebab kalau kita tengok nilai Y ini highest power dia adalah 2. Walaupun X ni highest power dia adalah 1, kita tengok yang highest power dia berapa. Okay, pendek cerita, non-linear ni adalah apa saja yang highest power dia bukannya 1. So ini adalah non-linear. Okay, so kita dah identify yang itu. Sekarang kita nak solve. Okay, untuk semua soalan konsep dia akan sama. Okay, kalau sebelum ni kita labelkan, sama juga yang ini kita akan labelkan ini equation 1, ini equation 2. Okay, untuk simultaneous equation involving one linear equation and one non-linear equation, kita tidak dapat guna elimination method. Okay, sebab kuasa je dah lain. So, kita tak boleh guna elimination method. So, method yang kita boleh gunakan adalah substitution method. Okay, kita akan guna substitution method. Okay, kaedah penggantian. So, macam mana kita nak gantikan? Okay, so dekat sini, kalau tengok kita ada equation 1 dan 2. Okay, benda pertama yang awak kena buat adalah awak kena jadikan salah satu variable sebagai subjek. Kalau boleh, elakkan pecahan. Okay, kalau dah tak boleh, barulah kita fikir. So, sekarang ni, most of the question commonly, dia akan ada satu variable yang highest power dia adalah 1. Okay, I said commonly. Okay, saya tidak katalah every time, tapi most of the time lah. Okay, so kalau kita tengok substitution method dekat sini, okay, so we have Y ini. Okay, Y ini adalah coefficient dia adalah 1. So, kita akan ambil from 1. Daripada 1 ni, kita akan jadikan ini sebagai subjek. So, Y is equal to 4 minus 2x. Okay, 4 minus 2x. Okay, so ini akan jadi equation baru yang ketiga. Okay, since ini baru menjadikan dia sebagai subjek, sekarang ni equation 3 akan kita substitute ke dalam 2. So, kita akan substitute 3 into 2. Dekat sini proses substitution tu. Okay, so substitute Y. Nampak Y. So, kita ada Y square. Okay, plus 5 equal to 4x. So, nilai y square tadi adalah 4 tolak 2x. So, yang ini yang masuk dalam bracket. Okay, always remember, bila dia tambah dan tolak, you kena expand this one. You tak boleh masukkan 2 ni. So, you kena buka bracket ni, expand. Okay, tambah 5 sama dengan 4x. Okay, saya naikkan ke atas. Alright, so expand macam biasa this one. So, kita dapat 16. Okay, tolak 8. So, kita dapat tolak 16x tambah 4x square tambah 5 sama dengan 4x. Okay, alright. So, kalau perasan ini adalah kuadratik. Okay, dekat sini kita dapat kuadratik. Biasanya memang kuadratik lah yang kita akan buat ni memang kuadratik. Okay, dia apply the knowledge of quadratic that we have learned previously. So, kita kena tukarkan kuadratik ini kepada general form. So, yang ini kita akan pindah ke sini. Okay, so saya akan susun ikut general form dia. So, 4x square, okay, minus 16x minus 4x. 4x positif pindah sebelah jadi negatif lah. Okay,
plus 16 plus 5 equal to 0. Okay. Okay, after that kita nak simplify. This one 4x square. Okay, 4x square. Okay, tolak 20x tambah 19 sama dengan 0. Alright. Okay, sorry. This one should be 21 kan? Okay. Not 19. Okay, sorry. Alright. So, after that, kalau kita tengok 4, 20 dan 21 ni, kita kena make sure semua boleh simplify atau semua memang tidak boleh simplify. So, ini adalah dia punya simplified form. So, if you press your calculator first. Adakah awak akan dapat nilai perpuluhan yang banyak? Okay, kalau you tidak dapat nilai perpuluhan yang banyak, maksudnya method yang kita akan guna dekat sini adalah factorization method. Okay, dekat sini maksudnya kita akan guna factorization method. Okay, which is this one lah, bracket, both bracket equal to 0. So, if you press your calculator, alright, you will be getting 2x minus 7 and 2x minus 3. So, your x is equal to 7 over 2 and another x is equal to 3 over 2. Alright, so ini baru nilai x. Okay, bila kita ada dua nilai x, maksudnya kita akan ada dua nilai y. Alright, so perasan tak tadi daripada equation yang kita dah buat ni, ini memang dah y. Jadi, kita terus ambil nilai 4 tolak 2x ni. Alright, so kita dah ada x equal to 7 over 2, x equal to 3 over 2. So, dekat bawah ni, kita buatlah. Okay, when x is equal to 7 over 2, y is equal to, okay, 4 minus 2x kan. So, x tu kita gantikanlah dengan nilai 2 times 7 over 2. Okay, so this one cancel out. So, 4 tolak 7. Okay, we'll be getting negative 3. Okay, and untuk satu ni pula, when x is equal to 3 over 2, so y is equal to 4 minus 2x. Okay, gantikan nilai x tu tadi, 4 minus 2 times 3 over 2. Alright, so this one cancel out. So, y will be equal to 1. Alright, y will be equal to 1. Okay, so, kita nak conclude kita punya jawapan. Okay, therefore, x is equal to 7 over 2 while y is equal to negative 3. Ini dia punya couple yang pertama. And x is equal to 3 over 2 and y is equal to 1. So, kita ada dua pasangan jawapan, dua nilai x, dua nilai y. Okay, so inilah kita punya langkah kerja untuk bila mana kita menggunakan factorization method. Okay, kat sini saya nak terangkan kenapa ada dua nilai x dan ada dua nilai y. Okay, kenapa? Alright, so saya bagi contoh lah. Okay, bukan berdasarkan graf ni. Saya bagi contoh. Okay, example situation ni. Ini example dia. Okay, let's say saya ada parabola graph. Parabola ni non-linear. Betul tak? Ini adalah non-linear graph. Okay, saya ada satu straight line. Contohnya. Ini adalah linear. Okay, so ada dua intersection point. Okay, dua intersection point untuk parabola ini. Okay, let's say saya ada what else? Contohnya saya ada okay, bentuk ni oval. Okay, ini non-linear. Okay, non-linear. Kalau saya intersectkan satu linear dekat sini, maka kita akan dapat dua point. That's why kita ada dua nilai x, dua nilai y. Okay, so this is why kita dapat dalam bentuk kuadratik, sebab kuadratik akan produce two values. Okay, so kita akan tengok next example. Okay, ini adalah next example. Okay, so ini adalah equation yang pertama.
Dan ini adalah equation yang kedua. Kalau tengok kat sini, of course this one is a linear and this one is a non-linear. Okay, L for linear and NL for non-linear. Okay, so step dia sama. Sekarang ni saya tengah fokus on substitution method. Okay, so kita akan guna substitution method. So kita akan jadikan ini sebagai subject. So from 1, okay, from 1, so kita ada y equal to 4 minus 2x. So this one will be equation 3. So macam tadi juga, equation 3 akan substitute ke dalam equation 2. Okay, yang ini saya dah buat siap-siap. So yang saya gantikan dalam nilai y ini, okay, adalah this one. Alright, so saya akan simplify. Okay, jadi kita akan jadikan ini general form juga. Alright, so x square tambah 4x square, kita dapat 5x square tolak 8x. So yang ini pindah sebelah jadi minus 3. Okay, ini adalah general form. Okay, kita dah dapat general form. Okay, after that you tekan try to press your calculator. Alright, and look at the value of x tu. Adakah dia dalam bentuk perpuluhan yang banyak atau tidak. Alright. Okay, so based on the answers in calculator, they show that jawapan untuk x ini ada banyak perpuluhan. Okay, ini saya dah note dekat tepi tu lah untuk rujukkan. Okay, so kita tak boleh guna factorization method sebab dekat sini ada perpuluhan yang banyak. So kita akan guna by formula. Okay, by formula. So ingat lagi tak formula dia? Okay, formula dia adalah x sama dengan negative b plus minus square root of b square minus 4ac over 2a. Okay, so kita akan gantikan satu persatu nilai ke dalam formula ini. Okay. Okay, dekat sini saya dah letakkan nilai A, B dengan C. Okay, dekat sini. Dan saya dah masukkan ke dalam setiap nilai ini. Kena masukkan nilai yang sama macam dekat atas ni. Okay, you cannot skip any value. Okay, if you press your calculator, you akan dapat dua value tadilah. Where x is equal to, okay, 1.913 6 and another x is negative 0.3136. Okay, so bila kita dah ada dua nilai x, of course kita akan ada dua nilai y. Alright, so when x is equal to 1.9136, so y equal to 4 minus 2x, so kita akan gantikan nilai x 4 minus 2 times 1.9136. Okay, so our answer will be 0.1728. Alright, and this one pula y equal to 4 minus 2 times negative 0.3136. So our answer will be 4.6272. Alright, so kita akan conclude jawapan kita. Okay, therefore x is equal to 1.9136 and y equal to 0.1728, and okay, x is equal to negative 0.3136 and y is equal to 4.6272. Alright, so pernah ada pelajar tanya macam mana pula kalau yang kita cari tu adalah y dahulu baru x. Tak ada masalah. Okay, tak ada masalah. Sometimes memang x dulu baru y, kadang-kadang y dulu baru x. Okay, so method yang saya ajar ini kepada awak dia terpecah dua. Okay, satu menggunakan factorization tadi yang dekat atas ni tadi. Kita guna factorization bila mana value dia adalah pecahan yang cantik ataupun integer. Okay, so while this one pula kalau perpuluhannya banyak, maka kita guna by formula. Ini khas untuk substitution method. Okay, substitution method. Untuk next video saya akan tunjukkan macam mana nak menyelesaikan soalan yang sama. Saya akan guna soalan yang sama tapi menggunakan elimination method. Okay, elimination method. Alright, elimination method dia boleh juga digunakan
Okay, tapi we would prefer to use substitution. Tapi kita still kena tengok juga macam mana kalau melibatkan elimination. Alright, okay, see you in the next video. Alright, thank you very much for watching this video. Have a nice day.